Bryn. 9 tynnu 7 yw 2, dewis 1 yw 3, 3 lluosi efo 8 yw 24. Da iawn. Bydd y dail oedd gan ein glasri oll yn cwyno yn y llwyn, ac adar y cân yn hir ddiflasu, tiwnio ar eu tanau mwyn. Siarad. Dwi'n gallu siarad am siarad. Mae fy mam yn gallu siarad am siarad am oesau. Mae gen i cyfenw o Million Words a Minute Jukes oherwydd dwi'n jyst siarad gymaint. Ond, Ie, a mae hefyd, mae'r person ar y trên yn mynd trwy'r i gyd o'r stops eto ac eto. Ac mae'n un lle pan mae hi'n ddim yn hapus mynd i, y person ar y trên. The train will... Na, na, dwi heb gorffen! The train... Coginio? Wel, dwi'm yn gwybod ddim byd am coginio. Dwi 'di cael mam i wneud o iddo fi. Wnaethon ni cael dosbarthiadau coginio efo Mrs Bethan Owen Harris, ond nath hynny ddim gweithio. Dach chi'n yy, gwybod i gyd o'r larwm tân a da ni'n gorfod mynd i'r cyrsiau tennis? Ie, yeah, dosbarth coginio fi oedd hynny. O, cartoons. O, wel, dwi'n cofio pan o'n i'n fach. Wel, o'n i'n gallu tynnu lluniau pan o'n i'n fach yn ôl reit. A wedyn, bob pen blwydd o'n i'n gael, am bod fi'n gallu tynnu lluniau, oedd bobl yn prynu llyfrau How to Draw Pictures i fi. Sy'n mynd yn erbyn y syniad o allu tynnu lluniau, ond dyna fo, o'n i'n gwerthfawrogi. Iawn. 5 rhan efo 5 ydi 1, 1 adio 2 ydi 3, 3 plus 8. Reit, da iawn. 5 rhan efo 5 ydi 1, 1 adio 2 ydi 3, 3 adio efo 8. Dwi'm yn meddwl bod chi'n clywed o. Da iawn chi. Helo, Mr Roberts. Helo, Mr Edwards. Helo, Dr Evans. Helo, Ivy. Mr Brian Jones. brif seremoni yr Eisteddfod. Croeso i chi i brif seremoni Eisteddfod Ysgol y Creuddyn. Y p'nawn yma, rydym yn gobeithio anrhydeddu llenorion gorau'r ysgol am eu gwaith yng nghystadlaethau y Gadair, y Tlws Saesneg a'r Tlws Ddrama. Gobeithio'n wir fod y beirniaid wedi cael eu plesio ac y bu teilyngdod yn y tair cystadleuaeth. Cafwyd wyth ymgais am y gadair eleni, ac mae pob ymgais wedi gadael argraff ffafriol iawn arnom, a diolch i bob un ohonynt am gystadlu. Eleni, cawsom nifer o ddysgwyr yn dangos diddordeb a brwdfrydedd yn y maes. Y dasg eleni oedd ysgrifennu stori fer neu ddisgrifio'r lle. Gwelsom waith o safon uchel, gyda'r mwyafrif yn ddarnau addawol iawn iawn. Roedd gofynion cystadleuaeth y Fedal Ddrama yn gwbl agored, cyfansoddi sgript wreiddiol. Gallai fod yn sgript drama lwyfan, neu yn sgript ar gyfer y sgrin. Dau ymgais daeth i law, a'r ddau yn sgript ar gyfer drama deledu. Hoffwn ddiolch i'r ddau neu i'r ddwy am gyflwyno eu gwaith a rhoi cryn fwynhad i mi yn bwrw golwg drostyn nhw, a synnu at eu syniadau a'u gweledigaethau dramatig yn ogystal â sinematig. Rydym i gyd yn hynod falch fod teilyngdod yn y tair cystadleuaeth. Fe awn ymlaen yn awr i wobrwyo'r enillwyr. Ar ganiad y corn gwlad, a wnaiff Sali Mali, Desdemona a Dienw sefyll ar eu traed tra'n eistedded y pawb arall. Mae rhai yn ffraeo yn Gymraeg. Rydym yn canu'r anthem genedlaethol, Bing Bong a Bing Bong Be, sydd yn, sydd yn gytgan i gan arall hwyliog. Ydy'r gystadleuaeth yn yr Eisteddfod heddiw? Fydd yn ddoe yfory. O, heddiw fydd yn ddoe yfory. Rhaid dod i'r ysgol mewn gwisg ysgol daclus, esgidiau anferth a cholur dros ben llestri sydd gan glown mewn syrcas. Yn Ysgol y Creuddyn mae disgyblion yn hedfan yn yr awyr o amgylch yr ysgol. Mae ymarferydd Mister Brian Jones, sydd wedi blaenaro bod yn rhedeg ar ôl y wlad yn y parc, a'i pher ar gwt a chysgu wrth iddo What's this funny hwn? Allan o Miss Sara Roberts. Mae Miss Lona Meleri Jones yn eistedd amser cinio i fwyta malwod sydd yn ara deg allan o ddeg. Allan o ddeg. Roedd hi'n noson oer a thywyll, a'r gwynt yn cwyno'n dawel rhwng brigau'r coed. Yn y pellter, gallwn glywed ci yn udo'n hiraethus. Ac yna'n cael ei ateb gan gŵn yn cyfarth yn wyllt. Cerddais yn ofalus trwy'r fynwent. Ar y dail yn crynsian o dan fy nhraed. Yn sydyn, canodd cloch yr eglwys, deuddeg o weithiau. On, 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 on. Roedd hi'n hanner nos. Dong! Calon yn curo'n gyflym. Bŵm, bŵm, bŵm. Wrth i mi ddychmygu fy, fy mod i'n clywed synau. Sŵn plant yn chwerthin. Sŵn merch yn crio. Sŵn dyn yn canu. La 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 la. Ceisiais, ceis, ceisiais ddarbwyllo fy hun. Mae fy nychymyg byw oedd yn chwarae triciau arna i. A bu bron i mi neidio o fy nghroen pan glywais i frân yn crampian. Ca! Ca! Ar gamu uwch fy mhen. Roedd curiad fy nghalon wedi cyflymu'n arw er hynny. Gallwn daeru fod y brân yn chwerthin ar fy mhen. Ca! Ail-agorodd y frawddeg drosodd a drosodd. Pan gyrhaeddais drws yr eglwys, arhosais yn fy unfan, a'r anadlu'n ddwfn cyn estyn fy llaw i'r gyfrifwr. Agorodd y drws yn boenus o araf, cyn cau'n glep drachefn yn fy wyneb. Sgrechiais mewn braw a throi ar fy sewdl a sgrialu yn ôl drwy fynwent a'm gwynt yn fy nod. Addewais i fy hun na fyddwn i byth yn gwneud y fath beth eto. 74 ydy 25, 24 ydy 24, Da iawn. Os ydych chi'n dawel. Rygbi. Mae rygbi'n gêm boblogaidd iawn yn Gymru a mae'r chwe gwlad um, wrthi'n um, cael ei chwarae. Um, mae Cymru'n neud yn iawn er nathon ni golli yn erbyn Iwerddon, sydd bach yn siomedig. Bloda. Bloda, bloda, bloda. Da ni'n mynd i garden shops, loads. A mae llwyth o bloda yna. Llwyth. Rhosau, rhosau. Rhosau. Sy'n goch, neu ti'n gallu cael binc, neu melyn. Pawb yn hoffi melyn blodau. Ac, wel, dwi'n, dwi'n, mae'n dibynnu sut dwi'n meddwl am blodau. Un blodyn dwi yn hoffi ydy'r rhai sy'n lladd. Y môr. Mae môr yn cŵl. Mae'n mynd wwsh pan mae 'na tonnau. A mae pobl yn gallu syrffio ar y môr. Mae surfboards yn cŵl. Mae môr yn las. Achos mae'n adlewyrchu lliw yr awyr, dwi'n meddwl.